Паян Чӑваш Енри Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Дмитрий Краснов Узбекистан генконсулӗпе Фаридин Насриевпа тӗл пулчӗ. Вӗрентӳ тата ӑслӑлӑхпа тӗпчев енӗпе ҫыхӑнусем аталантарасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Миграци служби пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 3 пине яхӑн узбек пурӑнать. Экономикӑра, суту-илӳре Чӑваш Енпе Узбекистан тахҫанхи партнерсем. Чӑваш Ен таварне ӑсатассипе Казахстанпа Беларусь хыҫҫӑн ку ҫӗршыв виҫҫӗмӗш вырӑнта. Пӗлтӗр пирӗн предприятисем Мамӑк ҫӗршывне 160 тонна пылак ҫимӗҫ, булка, ҫӑкӑр ӑсатнӑ пулнӑ. Электротехника, сӗрмелли шӗвексем, сӑрӑсем, керамика чашӑк-тирӗкӗпе суту-илӳ тӑвас ӗҫ кал-кал пырать. Малашне ӳсен-тӑран им-ҫамне сӗтел-пукан ӑсатасси пирки калаҫрӗҫ. Ӑслӑлӑхри хутшӑнусене илес пулсан Шупашкарти кванториум ӗҫ-хӗлне тӗслӗхе илсе хӑйсем патӗнче те ҫавнашкал технопарксем хута ярасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоглев.